Kota Bandung. Bandung diguyur hujan es, Rabu, tanggal 19 April tahun 2017. Hujan yang berlangsung sejak pukul 14 waktu Indonesia Barat itu disertai angin kencang dan petir. Pantauan Detikcom di sekitar Jalan Aceh, Jalan Sumatera, Jalan Gudang Selatan bongkahan es sebesar kelereng berjatuhan. Informasi lainnya, hujan es juga melanda kawasan Kiara Condong, Supratman, Batu Nunggal dan Braga. Di lini masa, beberapa warga sudah melaporkan kejadian pohon tumbang. Ada beberapa baligo dan tiang-tiang berjatuhan karena angin kencang. Seperti yang diunggah pemilik akun @heriancer. Tolong minta bantuan jelende belakang res boremes, cuitnya sambil menyertakan foto. Hingga saat ini pukul 14.35 waktu Indonesia Barat, hujan deras masih mengguyur Bandung.